Sgwydde fe heddi. Odi, mae'n fwy na colli ennill, mae yna oblygiadau eraill yn dysau sy'n sgil effeithiau mewn ffordd. Ie, wir, ie. Ac wrth gwrs mae Mr Robert Howard ei hunan yn arbenigo yn yr Adran C, bod wedi bridio'r lleill yma. Dyma'i arbenigedd, dyma'i hoffter, dyma beth sy'n agos at ei galon yn dyma. Dyma'i ddeileitau yn bersonol, a'i wraig y Marlin hefyd. Ni wedi sôn yn gynharach, mae wedi cadw Adran A a Adran D. Ond yr Adran C yw ei brif adran ar hyn o bryd. Dwi'n yn magu ryw lawer ragor, ond mae ferch yn cadw ei fagu. Ond dyn profiadol iawn o fewn y maes hwn. Dwi'n meddwl yn gyntaf, mae cwm hir. Felly nillodd hon, yma'n llynedd hefyd os dwi'n cofio'n iawn. Eiddo Sarah Heimer, sy'n byw yn bell iawn oddi yma. A Jamie yn dangos ar ei rhannu wrth gwrs. Cwm hir Billy Joe, dwi'n meddwl. Y tad wedyn, Donis Llawen. Wel, mae'r penderfyniad wedi wneud yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob i Eboles neu Adfarch tair blwydd o'd. Llongyfarchiadau gwresog i Mrs Sarah Heimer yn berchen ar cwm hir Billy Joe. Dyna'r un sydd wedi cael y riban goch y bore yma. Ac yn batrwm da? Yn batrwm da. Byddwn ni'n dweud bod yn batrwm braidd yn wahanol falle i'r dosbarthiadau sydd wedi bod y bore yma. Mae teip fwy cob o bosib, y tad Donis Llawen yn mynd nôl i farch cob Nebo Prince. O bosib bod y Nebo Prince yn dod allan yn hon fwy na ni wedi gweld y bore yma, ond yn amlwg mae wedi gweld rhywbeth yn hon. Ond hon wedi ennill yma y llynedd, yn ail y flwyddyn cynni hefyd, wedi ennill yn Glanysg hefyd. Lot o lwyddiant wedi bod i'r Eboles yma yn y gorffennol, ond rhaid yw beirniadu'r dosbarth fel maen nhw. O bosib bod yn mynd i gweld y teip poni wedi hoffi yn y dosbarth yma, ac oherwydd hynny, cwm hir Billy Joe yn mynd â hi ar y diwedd. Felly ar bob pen blwydd, mae wedi ennill. Ie, wir. Ni wedi cael rhyw ribant y beth. Robert yn annisgwl neu yw ddisgwl o ran canlyniad? Gyda Owen, popeth mae fe wedi gweud, i wedi gwir, mae hon yn batrwm bach falle, tym bach yn wahanol i'r lleill. Yr ail hefyd, os yn sylwi, Brydfa Hywi, teip bach yn wahanol y bosib. Odi wir yn ail, wrth gwrs, Hywi Moon Lady. Caseg Felen, wrth gwrs, i Roger Davies, Hywi Tango a Hywi Moonlight y Fam. Odi, wrth gwrs, mae'r gwad yn yr Adran C yn beth diddorol iawn. Wyt ti'n gallu croesi Adran A gyda Adran D a amlan. Ac wrth gwrs, wrth wneud ni, fe gallu di gael bob batrwn yn dod mas yn dyfe. A Maggie, wrth gwrs, wyt ti byth yn gwybod cweit beth sy'n ddim yn mynd i ddod mas. Wrth gwrs, wedi blano o feddwl, ond mae'r gaseg fe wneud i beth mae moyn yn diwedd. A dyma'r Eboles ddath i'r brig yng nghategori rhai i 2 blwydd o'd. Merlod Cymreig Teip Cob. Cwm hir Billy Joe yn berchen i Mrs Sarah Heimer. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw. Ac yn amlwg, yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa fan hyn yn yr eisteddfa yn y prif gylch. Ydy wir, mae'r gynulleidfa yn twymo fel y tywydd wedyn ni. Mae'r sŵn yn dechrau yn y dorf yma. Bydd fori'n wyllt. Bydd yn wyllt, odw. Fi'n mwynhau y sŵn i wedi gwir, ond falle dim beth da ambell waith i'r cystadlu, ond mae fe'n creu tyma bach o sŵn yn beth da.